حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. حضرة الشيخ عثمان المدني، حضرة الشيخ عبد الله البنجري، من حضرة الشيخ بشار أنوار بن عثمان البنجري، من حضرة الشيخ محمد بدر البنجري، مشايخنا وجميع مشايخ وأهلنا وزوجاتهم وذريتنا، اللهم اغفر لهم وارحمهم وأعلي درجاتهم في الجنة وأنفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدنيا والآخرة. ومن حضرة أبينا وأمنا ولعمنا ولعمتنا ولخالنا ولخالتنا ولجدنا ولجدتنا ولأرواح جميع موتانا المسلمين والمسلمات، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة، وعلى نية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا والهدى والتقى والعفاف والغنى والموت على الإسلام بلا محنة ولا امتحان بجاه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Dan katakan olehmu mereka, kepada mereka itu, wahai Muhammad, hendaklah sukacita mereka dengan ihsan. Karena ihsan itu jalan untuk qurratul ain di dalam ibadah kepada Allah. Dan ihsan dan takdir. Dan hendaklah keadaan itu menjadikan sukacita kamu akan yang menganugerahkan akan ihsan tadi dan tabdil tadi, seperti firman Allah Ta'ala pada ayat yang lain, katakanlah olehmu, wahai Muhammad, maka tinggalkanlah olehmu akan mereka di dalam masuk mereka itu, padahal mereka itu bermain-main. Artinya, apabila kada musyahadah ataupun muraqabah, berarti di luar pada dua itu dihitung main-main atau hum yal'abun, mereka itu dihitung bermain-main. Kenapa jadi bermain-main? Karena kada kawa fokus. Ibarat urang bejalan itu tujuan kadada. Lalu umpama dari rumah handak ka pasar, karena tujuannya kadada, lalu tasinggah-singgah, aturannya ka pasar satumat menjadi lawas. Imbah sudah lawas pulang di pasar, buliknya pulang ka rumah, kaitu jua, tasinggah-singgah pulang. Akhirnya lawas, lawas banar. Itulah orang-orang nang kadada baisi musyahadah ataupun muraqabah. Lalu dalam ibadah itu awaknya terkadang bujur, terkadang kada baibadah. Pikirannya jelas kosong dan ruhnya maginnya. Luarnya aja terkadang bujur, terkadang kada. Kenapa? Satu gurunya mana? Nang kaya itu tah. Lalu ujar sidin, وقال رضي الله تعالى عنه مما خطب به لبعض إخوانه الناس في ورود المنن عليهم على ثلاثة أقسام. Dan berkatalah si pangarang kitab, مما كتب, daripada sesuatu yang ditulis daripada kitab itu, لبعض إخوانه, bagi sebagian kakawanan sidin. في ورود المنن, pada mendatang pada sesuatu-sesuatu nang mendatang daripada sisi Allah, عليهم, atas manusia, atas mereka, yaitu على ثلاثة أقسام, atas tiga bagian. Dan berkatalah si pangarang kitab Syekh radhiyallahu anhu, setengah daripada nang disuratkan akan dia bagi setengah daripada segala saudaranya dengan memberi ingat atas segala hakikat syukur pada tiap-tiap maqam sekira-kiranya. Dan demikian itu juga bayinnya atau jelasnya. Jadi, jar sidin ini, sidin mambari wejangan kepada kakawanan sidin. Kan kakawanan sidin tu alim-alim sudah. Ilmunya macam-macam, ilmu zahir aja kamarian 14 pak keilmuan nang kuasai. Dari ilmu fikih, tafsir, Quran, lain sebagainya, ulmu tafsir, ulumul Quran, ulumul hadis, ulumul fikih, ulum usul fikihnya, fikihnya pulang. Beluman lagi kena faraidnya, beluman lagi ilmu kawafi, beluman falakiyahnya, beluman lagi balaghah, mantik, bayan, badi, dan lain sebagainya, belum lagi ilmu alatnya. 14 kesenian dah, belum lagi tasawufnya, belum lagi tauhidnya, belum lagi nang lain-lain, nang lain-lainnya. Lalu sidin ini berwasiat, berkata kepada kakawanan sidin tadi. Ujar sidin lawan kakawanan sidin, sebagian pada nang ditulis sidin daripada kitab itu, sidin menyuruh lawan kakawan, apa, maingatakan lawan kakawanan sidin akan hakikat syukur. Kamarian itu, kamarian masalah ikhlas. Kamarin sidin sudah menjelasakan ikhlas lawan kakawanan sidin. Nang ngaran ikhlas itu hadir hati lawan Allah. Kita kayapa hadir hati mun guru hati kadada baisi. Kalau kita belajar ilmu hati, nang kaya sabar, syukur, ridho, itu sekadar rumus. Bujur aja nang dibahas ilmu dalam, tapi dihitung sebagai ilmu zahir. Lalu disuruh oleh sidin, kakawanan sidin tadi mengatakan, pada setiap kedudukan itu disuruh sekira-kira orang itu disuruh bersyukur. Kamarian arti syukur apa? Kalau makna syariatnya, syukur itu membulikakan nikmat nang dari Allah, dibulikakan kepada Allah. Itu syukur pada syariat. Kalau syukur pada tauhid, beda lagi. Allah bersifat qidam, artinya sedia. Mustahil Allah Ta'ala terdahului. Dalilnya di dalam Al-Quran, huwal awwalu wal akhiru. Dialah Allah Ta'ala nang awal-awal. Kadada Tuhan sebelum Allah, Allah tu pang nang ada. Dan kadada jua Tuhan sesudah Allah, Allah tu pang sudah. Kadada awalnya, kadada urang sebelum sidin, dan kadada Tuhan sesudah sidin. Itu arti qidam. Adapun orang nang mengiktikadkan Allah, meyakini Allah bersifat qidam, bahwasanya ia disuruh banyak-banyak memberi syukur lawan Allah. Kanapa jadi mambari syukur? Arti syukur itu mambulikakan ampun urang kapada urang. Dalilnya sudah jelas. Kanapa sidin ini manyuruh syukur lawan kakawanan sidin? Imbah sidin mambari wasiat syukur, sidin kada penjelasan, adalah penjelasan situ lah. Sidin menyuruh lawan kakawanan sidin bahwasanya setiap makom itu sidin mengatakan wajib setiap orang nang bermakom dengan makom-makom nang dilajar sidin, nang dibari sidin wasiat itu, disuruh sidin hakikat syukur pada setiapnya. Padahal situ syukur aja maknanya. Adalah penjelasannya situ? Ada, ada. Kada ada penjelasan syukur tu pang. Amun urang kada, mun urang sakadar mambaca syukur tu pang, sudah arti syukur tu apa nang dibari Tuhan nang dinikmati, syukur sudah kan. Nah, itu syukurnya syukur syariat. Jadi itu makna pada makna. Kalau pada makna syukur itu, nang kaya kita tuh dibari Tuhan umur, dibari Tuhan kesehatan, kita gunakan kesehatan itu untuk melaksanakan perintah Allah semampunya dan meninggalkan larangannya semampunya. Itu makna syukur pada syariat. Sedangkan di sini arti syukurnya itu hakikat. Arti hakikat syukur. Jadi mun ikam hanya mambaca, apalagi hanya belajar, lalu memaknai syukur, nah dimaksud kira ikam nang syukur, nang dimaksud syukur itu nikmat nang ada, nang kaya sehat, umur panjang, rajaki, itu nang artinya disyukuri nyata. Nah, itu pahaman ikam nyata. Kada kawa kaya itu mamaham. Sedangkan makanya sidin ini kenapa bapander lawan kakawanan sidin, kakawanan sidin tu alim-alim. Ibnu Athaillah Al-Iskandari ini kakawanannya tu alim-alim jua bahari. Segala ilmu tu menguasai. Jadi sidin per kata tu cuma satu kata. Disuruh bersyukur pada setiap maqam, pada setiap kedudukan, pada setiap ilmu, pada setiap perjalanan, atau bersyukur sidin pada setiap gawian. Itu sudah menyuruh. Kita nang awam ni lalu bingung ai. Bersyukur kepada gawian kaya apa? Bersyukur lawan umur kaya apa? Apakah dengan syukur umur, dengan diberi umur ini untuk melaksanakan perintah, meninggalkan larangan? Itu pada makna syariat. Keuntungan sidin manujuakan pamanderan ini lawan kakawanan sidin. Itu kan kaya itu kalo, wa lima kutiba, ya lah. Wa qala radhiyallahu ta'ala anhu mimma kutiba bihi li ba'di ikhwanihi. Sebagian daripada perkataan sidin, sidin menulis daripada buku tulisan sidin nang ditujuakan bagi sebagian kakawanan sidin. Nang kakawanan sidin berapa? Sidin berwasiat bahwasanya sidin maingatakan kapada kakawanan sidin bahwasanya setiap kadudukan atau setiap makom nang inya beisi, nang inya tahu, nang inya apa, dari makom kamarian ikhlas dan lain sebagainya, dan daripada beribadah dan lain sebagainya, ada kalanya makna syukur itu sebagaimana syukur pada syariat. Kalau alhamdulillah itu ucapan, bacaan, ucapan itu mensyukuri nikmat pulang, itu makna syariat. Artinya di situ sidin kadada menjelasakan daripada syukur, kaya apa ikam memaham. Kawa. Kawa. Apalagi ikam hanya nukar buku baca. Lalu sidin ini rupanya bapandir lawan kakawanan sidin nang alim. Nah, karena sidin bapandir lawan kakawanan sidin nang alim-alim, berarti nang dipandirakan sidin masalah syukur ini ada tiga ilmu nang membahas masalah syukur. Satu, syukur pada ilmu syariat. Syukur pada syariat. Syukur pada syariat itu apa sesuatu nang nyaman, apa aja nang nyaman, itu ngarannya nikmat. Bagi makna syariat. Kalau nang kada nyaman, itu ngarannya ujian pada makna syariat. Itu makna syariat, bukan itu nang dibahas. Kada kawa asal ikam belajar. Balum lagi makna pada ilmu hati, belum. Makna pada ilmu hati pulang, baguru pulang kita. Ada nang maknanya itu syukur, arti syukur itu memandang pambarian urang. Apabila memandang pambarian urang, bulikakan lawan urangnya. Kaya itu aja pembahasannya. Habis kisah, ilmu hati tuh, belajar pulang, gurunya mana guru ikam? Dua. Katiga pulang, syukur pada tauhid. Mana pulang guru ikam mana? Syukur pada tauhid itu duduk di sifat qidam. Arti qidam itu sedia, nang ngaran sedia itu kadada pandahuluan, kadada akhir. Dalilnya di dalam Al-Quran, huwal awwalu wal akhiru, dialah Allah nang awal-awal, kadada sebelum Allah ini Tuhan nang lain, dan kadada jua Tuhan sesudah Allah. Berarti dari awal sampai akhir Allah aja nang ada, kadada lagi nang lain. Kaitu jua seorang sidin. Jadi pada waktu baapa-apa, arti makom itu baapa-apa. Itu jangan sampai tasinggah kepada diri, atau tapandang lawan diri, atau tapandang lawan ilmu nang ada lawan sorang. Contoh ikam bawudu atau basembahyang, atau basembahyang. Ujar ikam, aku ni sembahyang ni jadi kira-kira ni bujur ni karena aku bahari balajar. Baingkut dua ilmu ngarannya, kada mamandang wal awwalu wal akhir bantu. Karena sidin bapandir lawan kakawanan sidin nang alim-alim, lalu panderannya singkat-singkat lah. Syukur bisa. Bisa kalau biasa tak, kada lagi pembicaraan. Mambaca banar ai nang maulah keterangan nah, supaya kawa dipaham. Supaya kawa dipaham. Mamaham ni pulang kada kawa dari kitab ini jua. Harus mencari syarahnya atau keterangan di lain nang jelas dulu, karena ini berhubungan lawan ilmu nang jelas dulu, ilmu kaparduan. Ilmu fardu tu ada tiga, fardu ain. Satu, ilmu syariat fikih ngarannya tah. Nang kadua, ilmu hati. Nang katiga, ilmu tauhid. Jadi dengan tiga ilmu itu tadi mencari keterangan dari keterangan ini tadi. Lalu ujar sidin disuruh bahwasanya urang-urang itu tadi, kakawanan sidin alim-alim itu disuruh bahwasanya inya mengenal, maingat akan hakikat syukur itu pada setiap maqam. Karena urangnya alim-alim, jadi sidin kada banyak pander. Banyak penjelasan pun kada. Imbah sidin bapander sabatik, mangarti nang lain. Kalau kita, babuyan gurunya. Itu kalau tahu. Apalagi nang mendangar. Nah. Nah. Wudunya belum bujur, sembahyangnya belum bujur, ilmu hatinya pulang kadada, waktu baibadah, sabar kah, syukur kadada. Belum lagi pulang pada waktu wudunya nih, tauhidnya jalan kada, belum lagi. Punya kalau tahu. Lalu bingung, marasuk tadi. Makanya apabila orang belajar itu dari bawah nang nyaman, bisa. Dari nang kalihatan dulu sampai nang kada kalihatan. Nang dipandirakan sidin ini nang kada kalihatan, kadada lagi kalihatan. Amun nang kalihatan aja ikam kabur, apalagi nang kada kalihatan. Nang kada kalihatan. Lalu disuruh oleh sidin. Ini kakak sidin menjelasakan lawan kakawanan sidin, ujar sidin lawan kakawanan sidin mengatakan tentang hakikat syukur pada tiap-tiap sesuatu maqam sekira-kiranya. Dan demikian pula bayyinnya penjelasannya. Bermula segala manusia itu di dalam datang segala nikmat atas mereka, atas tiga bahagian itu disuruh sidin. Cuman yang jelas itu no, nang dimaksud sidin arti maqam syukur itu adalah nang duduk di dalam sifat qidam. Wal awwal wal akhir wal akhir wal zahir wal batin. Artinya ikam tu mun ikam baapa-apa jangan sampai, tapi ikam kada kawa baapa-apa, ilmunya kadada. Ulang, aku handak sembahyang, belajar kada. Sembahyang ai tapi kada belajar, kada baguru. Maginnya luput lalu. Nang baguru aja nih, nang baguru. Tapi marasa aku ni bahari ni jadi bujur ni sembahyang ni karena tapandang ilmu, taingkut ilmu ngarannya. Kan disuruh tadi hakikat syukur, arti syukur itu apa? Wal awwalu wal akhiru. Dari awal Allah, dari akhir Allah, jangan sampai tasinggah ke mana-mana. Apalagi ya tadi tasinggah ke mana-mana. Ada kita kada, ada nang dalam ibadah, ada nang kosong, nang hayal, maginnya bangat. Nang ingat dua diri, oh aku ni jadi kawa sembahyang karena sehat, oh aku ni terbaik pada kawan-kawan tu pina loyo sembahyang, maginnya bungul banar tah. Nang tapandang, taingkut dua ilmu kada kawa jua. Handak bapang ya ingat dua Allah, kaya mana ingat dua Allah, ikam nang di luar aja balum bu. Nah, itu tah. Kan disuruh kalau tadi makam syukur itu wal awwalu wal akhiru. Lalu orang-orang tah ini orang-orang nang dipandiri sidin, ujar sidin dua kakawanan sidin, minallah, ilallah, wa alallah, wa billah. Dari Allah, billah, beserta Allah, dan kembali kepada Allah. Karena kakawanan sidin alim-alim, jadi sidin tu kada banyak pander. Kada banyak pander sidin. Karena ini penjelasannya nang kaya ini. Jadi arti nang makam syukur itu tadi, sidin, setiap ikam baapa-apa, pertama ilmunya bujur, ini nang bujur dulu nih, nang salah tu wallahu a'lam. Nang bujur aja nih, baapa-apa, apabila tasinggah atau tapandang ka lain, gitu. Berarti baibadah tu seorang nang ada, seorang nang manggawi, bukan urang nang mambantu. Seorang jadinya, apabila seorang, maka luput itu. Kan Allah bersifat kadim. Kidam, artinya wal awwalu wal akhir, dia nang awal, dia nang akhir, dia nang awal jua, dia nang akhir, kadada nang sebelumnya, kadada sesudahnya, kadada di antara sebelum dan sesudah. Tuhan Allah tu dalilnya tu tah. An belajar tauhid tu kan kada kawa ikam mun otak tumpul. Kada kawa otak tumpul. Jadi orang nang mengiktikadkan Allah dengan sifat kidam ini wajib inya selalu memberi syukur. Arti memberi syukur tu bukan alhamdulillah nang itu. Arti syukur itu selalu ingat. Umpama dalam sembahyang nang itu, umpama 13 rukun, ampat rakaat, dua rakaat, barang selalu ingat. Dua rakaat ingat, dua rakaat kada, dua rakaat jangan dihitung. Walaupun secara ilmu syariat sembahyangnya soh. Syariat itu apabila rukun dan syarat takumpul, soh aja. Biar mahayal, sah aja. Mahayal kah, kaya apa kah, sah aja. Cuma kada dihitung ingat. Sedangkan Allah itu, "Inna sholata li dzikri." Ya Tuhan, sembahyang itu maingat aku. Berapa menit kawa, berapa rakaat kawa, seitu aja nang dihitung. Umpama ampat rakaat, sarakaat kawa, sarakaat aja. Cuma belajar ingat ini ngalih banar. Kemarin syaratnya dulu ikam dua guru praktek aja kawa nah dulu, masa ada belum. Apabila dua guru praktek ikam kada kawa, lawan Rasulullah kada kawa. Ini kena lawan Allah Ta'ala makin. Nah, Allah Ta'ala ini begini kada bapanda. Rasulullah ini kan masih pernah suah hidup, tapi wafat kalau ini telah. Nah, sedangkan nang dibawa pada Rasulullah seorang gurunya, tika belajar kalau kada kawa jua di situ lah. Apabila nang ini kada kawa, Rasulullah pula kada kawa. Baginya Rasulullah nang suah hidup jika kada kawa, kada kawa. Ini tangganya dari nang kalihatan, saparuh kalihatan, hanya kada kalihatan lah. Lalu gitu jurusnya bener. Tiga di sini. Salah satu aqsamin dan bahwasanya satu, farhun bil minani la min haitsu bihadya haitsu ma baisu yahluma mansyatiha, yahluma mansyatiha, walakinna biwujudi mutta'ati, walakinna biwujudil mutta'atihi biha, fahada, oh, salah. Farhun bil minani la min haitsu bihaja. Bihada yahdu mansyiatuha, walakin biwujudi mutta'atihi biha, fahada minal ghafilin, fal yusaddaq alaihi. Qauluhu ta'ala, hatta idza farihu bima atu akhadnahum bi fitnatin. Lalu apa? Ini pertama, orang nang disuruh bagi mereka. Orang nang disuruh bersyukur. Farhun bil minan. Maka nang pertama daripada mereka itu sukacita akan segala nikmat dari Allah, barian urang. Tiada daripada sakira-kira nang mangurunai akan nikmat itu dan nang manjadikan nikmat itu akan dia, dan tetapi dengan sebab diperoleh kasukaan di dalamnya jua. Maka inilah bahagian daripada segala orang nang lupa. Nah, orang lupa ini kayaknya orang lupa. Pertama ni sidin, ini urang nang lupa. Diberi oleh Allah mereka sukacita himung akan segala nikmat, dan tiada daripada sekira-kira nang manguruniai akannya. Senang lawan nikmat, tapi bukan lawan nang mambari nikmat. Nah. Kalau makna syariat, bujur tuh. Artinya apabila ada bendanya, hanya senang. Tapi kalau sekadar di situ ingkutannya, kada masuk. Berarti bertuhankan benda ngarannya. Mun ada benda hanya senang, mun kada ada benda kada senang ngarannya. Nah, ini di sini dikatakan sebagai gembiranya orang-orang nang lupa. Lupa. Senang tapi lupa. Senangnya itu ya tadi, senang lawan nikmat tapi lupa lawan nang mambari. Lupa lawan nang mambari. Dan tiada daripada sekira-kira nang mangurunai akan dia dan nang menjadiakan akan dia. Kada mamandang inya, kada maingat inya, nang mangurunai, nang mambari karunia siapa, nang manjadiakan nikmat siapa, tetapi dengan sebab diperoleh kasukaannya di dalam benda itu jua. Maka inilah bagian daripada segala urang nang lupa akan Tuhannya. Ini orang nang lupa. Nah, jadi kita tuh maitihi diri sorang aja. Apakah sorang termasuk daripada orang nang senang tapi lupa? Lupakan Tuhan, maka benarlah atas firman Allah Ta'ala, maka hendaklah sukacita mereka itu. Allah jua bafirman menjelasakan orang-orang nang senang tapi lupa akan kasukaan, maka juga daripada mereka, bagian daripada segala orang-orang nang lupa itu akan Tuhan, maka benarlah oleh Allah Ta'ala itu atas firman-Nya, maka hendaklah apabila sukacita mereka dengan barang yang dianugerahkan akan mereka, maka kamu menjadi ambil mereka dengan terkejut. Maka kamu ambil mereka dengan terkejut, ada kalanya di dalam dunia dengan hilang dunia itu tadi. Satu, kagembiraannya, kagembiraan orang nang lupa. Apabila diberi nikmat, senang. Senang ada nikmat, senang ada, anggap nikmat itu dibandaakan. Ada benda, senang kalo tuh. Nah, senang lawan benda. Dan kada mamikirakan siapa nang maulah benda. Dan kada mamikirakan anugerah siapa benda ini. Lalu Allah Ta'ala mauji bubuhannya itu. Akhadnaha bil muta'atihi. Allah Ta'ala mauji dengan cara maambil benda tadi. Apabila Allah Ta'ala maambil bakajutan akan dunianya tadi, atau dengan hilang dunia dengan sebab mati atau hilang, atau di dalam akhirat dengan siksa di dalam keduanya. Lalu apa nang terjadi? Lalu gembiranya urang lupa tadi. Hilang benda. Hilang. Kanapa jadi hilang? Sadihnya. Kanapa jadi sadih? merasa banda itu paiya, paiyanya. Ini anggap ini nah, banda kalau tak berharga lah. Nah, dapat ini nukar, sebab begawi nukar kawa, himung kada? Ada bisi banda, himung, himung lawan banda. Lalu Tuhan maambil di dalam Al-Quran, ku ambil jar Tuhan. Hilang bandanya, sedih kada? Sadih. Kenapa kada jadi sadih? Inya menuhankan ini. Dari awal sudah betuhan ini. Nah, itu tuh kita seorang bercaramin kepada diri kita. Karena kita menuhankan banda dari awal, apabila babanda, inilah Tuhan sudah. Apabila Tuhan harus senang, beribadah giat, apa giat, apa giat, apa giat, hilang. Awak lesu, garing, kada nyaman beribadah. Padahal amun urang nang ingat dah, ingat apa, kesenangan, urang nang lupa. Senang tapi lupa. Padahal intinya urang nih, nilai kisahnya ini kan sidin mengisahkan kakawanan si sidin alim-alim, jadi cukup aja pandiran itu sudah. Amun kita, nah kita ini babalikannya. Kita ini babalikan dari itu tadi. Hilang banda, kada babanda dunia, dunianya hilang atau bandanya hilang lagi hidup atau pada waktu mati hilang, sadih kada? Sadih. Kenapa jadi sedih kita? Karena kita dari awal menuhanakan ini, senang ini, senang nikmat. Bukan karena senang nang maulah nih. Kalau urang senang lawan nang maulah nikmat, hilangkah banda itu? Diambil urang kah banda itu? Mbah nang mambari siapa dari awal? Oh, nyamannya banda lah. Hah? Nah, dari awal kan, ini kan urang nang kita ini anggap urang lupa. Kita ini indah uyuh, indah sedih, indah hilang apa tuh kita. Wajar manusia. Tapi nang kuasa siapa? Tuhan. Nang dihilangakan sidin, nang dihilangkan di dunia, nang diapakan di dunia, kada kawa. Sidin nang, sidin kuasa mambari, sidin kuasa jua maambil aturannya. Nah, dikarenakan ini adalah urang nang lupa, wajar kan lupa kalau urang kan ada tingkat, ada tiga tingkat, ada tiga tingkatan. Nah, ini urang nang lupa. Kita aja maitihi diri sorang, termasuk nang ini ke sorang. Apabila baisi banda, himung, kada mamikirakan banda ni, siapa nang mambari, siapa nang maulah, siapa, kadada. Bada banda di awak, himung, kena imbah sudah banda ni hilang pada awak, sadih. Taungut, baibadah kada kawa lagi, apa-apa kada kakaruan lagi. Padahal amun urang paham, nang mambari Allah, nang maambil siapa? Nah, nantu. Aku kada terima aja, disorang. Aku kada terima. Amun ikam kada terima, makanya disuruh mengaji dari awal. Dari awal. Nah, ini urang sudah parak habis kitabnya sudah. Farhun bil minan, senang lawan nikmat. Nang kedua, nang pertama, nang kedua, ya kan, ke atas kan. Biwujudi minatin, mereka jadi akan nang tetapi dengan sebab diperoleh kasukaan di dalamnya jua, maka inilah nang bagian daripada urang nang lupa akan Tuhan, maka benarlah atas firman Allah Ta'ala yang di atas tadi, wa qauluhu ta'ala hatta idza farihu bima utu akhadnahum bi fitnatin. Makanya sidin apabila kami, apabila farihu senang oleh mereka, bima utu dengan apa nang kami datangakan jar Tuhan, akhadnahum maka kami ambil sesuatu nang kami datangakan tadi. Bifitnatin, kenapa? Karena sesuatu nang kami datangakan itu sifatnya fitnah semata. Duit, fitnah semata. Buktinya jadi fitnah semata. Ada duit, awak gembira. Kenapa jadi gembira? Karena kita dari awal sudah menyatakan duit ini kuasa. Dengan adanya duit, kawa nukar ini, kawa ini, kawa ini, kawa ini, kawa ini, gitu lah. Kadada bapikir, ih, aku ni duit ini Allah mambari, duit ini diulah oleh Allah, kadada kita. Hilang. Kanapa jadi hilang? Pasti hilang. Kanapa jadi pasti hilang? Nang ngaran alam dunia, nang ngaran dunia itu kadada nang kekal. Ya, nang kekal itu cuma Allah, yaitu Allah bersifat pokok. Baju aja bisa rusak, mata aja bisa kada malihat, baju nang tangan panjang aja bahandap. Itu kalau tak, baju nang warnanya tarang aja bakubas. Adalah nang kekal? Ndak ada. Nah, makanya orang itu, orang, tapi sidin di zaman sidin pang, kada di zaman kita. Di zaman sidin ini tadi, urang alim, alim-alim. Kaya kita, hilang sandal sebelah haput. Ini keduanya sakali nyata nukar buka. Amun sebelah aja hilang, asa kamananya. Nukar kada kawa sebelahnya, kada rasuk lagi. Nukar nang hanyar tinggi sebelah jua. Ini pina lisit, nukar nang hanyar. Ya, pada mamalar tadi. Nukar sapandal aja, sapandal simpani pulang. Pas bajalan, kenapa jar kawan pina baenggang sebelah? Pas bajalan lisit menjaga. Makanya kemarin kan diceritakan, nang ngaran kita mencari seorang guru nita ada tiga. Ada guru nang khusus ilmu hati, ada nang khusus zahirnya, ada nang khusus rohaninya. Nang maatur rohani kita, nang maatur hati kita, nang maatur zahir. Nah, kalau nang guru maatur zahir ini, guru nang beilmu, ilmunya nang maatur 14 keilmuan, yaitu ilmu syariat, dari fikih, dari tafsir sampai nahwu, balaghah, mantik, bayan, macam-macam nita. Satu ilmu aja beratus-ratus guru tah. Kan beratus-ratus nita. Dan itu kesemuanya guru zahir. Mencari guru hati kan kada kawa. Kada sanggup. Karena kada sanggup, karena apabila guru hati ini guru luar dulu. Apabila di luar ini si guru tuhnya, guru luar ini dulu kan lawan guru nang guru zahir dulu. Kada kawa ikam langsung guru hati. Kada kawa. Bedanya guru luar lawan guru hati jauh bedanya. Kalau guru luar nang kaya ikam sekolah. Nang menyatakan ikam pintar bungulnya guru sekolah. Ya lah. Siapa nang tahu pintar atau kada? Guru sekolah. Itu aja guru-guru sekolah tah. Ini nilainya 7, ini nilainya 6, ini 5, bungul banar tah. Ya kalau tah. Makanya kurang ilmu guru zahir. Oh, ini alim, ini pintar. Nang menyatakan, nang memadahkan urang tu pintar si guru. Karena guru ini melihat dari inya belajar, cara inya kaya apa, dan pada waktu ujian, lalu guru ini kawa menyimpulakan orang ini cerdas. Makanya bahasa agama tu orangnya alim. Ilmu guru zahir tah. Kalau ilmu hati kan ngalih. Kalau ikam mencari guru hati, apabila guru luar ini kan, ilmu luar kada sempurna, orang kada menerima. Kada menerima. Habis kisah. Kalau guru hati itu orangnya, inya kada dapat kitaban lagi. Kalau nang ilmu hati, kitab penawar hati itu kitab. Masalah sabar, masalah syukur, masalah sifat terpuji, masalah sifat mazmumah, terhina, masalah sifat hina, sifat ini, kada boleh ada ini, kada boleh ada ini, kada boleh ada ini. Walaupun yang dibahas oleh kitab itu dan gurunya nang membahas masalah kitab itu, walaupun kitab itu masalahnya andaknya di hati, tetap dihitung sebagai ilmu zahir. Kenapa? Karena memakai rumus, rumus. Kamarian, Guru Saman Mulia, Guru Saman Jalil, 15 tahun, 20 tahun di Mekah babulik, lagi anuman kada apa-apa. Pas sudah tuhaan, maingui. Pas sudah tuha, maingui. Mingui. Padahal alim ku nolnya. Tapi alimnya ini sidin sadar, nang bapuluh-puluh tahun sidin mangaji di Mekah, di Martapura, di mana sidin mangaji lawan guru-gurunya, nang walaupun gurunya ini wali-wali jua, karena gurunya wali-wali, lalu sidin alim, alim besar. Tapi, tapinya ada sidin. Mbah sudah tuha sidin sadar, ih, nah aku kaji nang selama bapuluh-puluh wan 20 tahun ini kitabnya ini sekadar belajar kitab, sekadar belajar rumus. Nyatanya pada waktu hati sadih kada kawa maobat, kada kawa maobati. Sidin alim kitab pang, bah, maginnya jawabannya. Itulah aku mah. Baguru Salman, Salman itu, Salman Jalil. Padahal sidin ini ahli seluruh ilmu, ahli seluruh ilmu, cuma sidin menampaiakan ilmu faraid aja nang dianuakan sidin, nang sidin tonjol lah kan. Ada bekisahnya ini, ada nang kada tahu Guru Salman Jalil nang mana, ada jua tahu kan. Makin dia tahu, kada tahu lalu jua. Yang kada tahu kada apa, kada mendengarkan. Ha. Orang tuh batakun masalah faraid lawan sidin, masalah hukum waris lawan sidin, sidin kaya apa aja beratnya pertanyaan itu. Sidin pahadangan basemprot tapih aja, jawaban sudah jadi jawaban sidin. Berapa detik kada. Ilmu falakiyahnya harat sidin, menghitung bulan, menghitung bintang. Anak dia anuman sudah tuhaan lawan Salman Mulia menangis. Apa? Mingoi. Bahati kan bisa, oh, Tuhan bisa mengipas. Ini nah alim nih, nah alim. Nah, lain kita. Alim mingoi hatan duduk sedih, sedih. Melihat orang sembahyang, melihat mayat, orang menyembahyangkan mayat, menangis, sedih. Duduk sorangan hatan duduk sedih, sedih. Hati nah Tuhan berkipas di hati sedih, sedihnya ini kada tahu. Timbul sedih. Dibawa belajar baca kitab, bahnya kan sekolah belajar sana kamari, cobain baca kitab, kada kawa jua menghilangkan sedih. Baca kitab ini, baca, nah alim apalagi kita. Akhirnya apa? Oh, sidin bapuluh-puluh tahun aku belajar mengaji ini sekadar belajar membaca dan menguasai, tapi kadada untuk mau jakanya garing tu nah, jakanya orang garing kadada kawa mengobati diri sendiri dari sendiri. Jadi kada semudah mencari guru hati. Guru zahir aja nah, guru zahir aja nah, nang kaya belajar fikih, belajar ilmu tasawuf, belajar ilmu akhlak, belajar Al-Quran, belajar tafsir, belajar tauhid. Nah, ini guru aja nih, tapi semuanya ini masih dihitung guru zahir. Ada rumus, ada buku, ada kitabnya. Kan ada rumus aja lah, berataan pun sama bacanya lah. Nah, itu guru zahir. Guru ini pulang tahu, oh, nang ini menguasai fikih, oh, nang ini menguasai anu, menguasai tauhid, oh, ini menguasai tasawuf, oh, menguasai ilmu adab, oh, ini menguasai faraid, oh, ini menguasai ilmu alat. Tahu si guru ini, oh, ini harat ilmu alat, ilmu alatnya menguasai. Yang ini ilmu tauhid menonjol. Tahu si guru. Kenapa? Karena si guru nang belajar. Itu kalau tahu. Nah, dan kesemuanya ini ilmu zahir. Nangis sidin. Nah, dapatnya sadih. Sadih soronganan, bukan sadih karena kada baduit, kada. Ada seorang sadih kada baduit. Berarti seorang ini senangnya senang orang lupa. Sidin ini kada orang lupa. Sedih soronganan. Lalu berdoa sidin lawan Allah, "Ya Allah, kaya apa aku ini, kaya apa aku ini, kaya apa aku ini?" Minta petunjuk doa Allah. "Ya Allah, kaya apa aku ini, kaya apa aku ini?" Siapa nang kawa mengobati hatiku ini? Doa banar sidin, Tuhan. Alim. ilmu apa aja, 14 ilmu keilmuan Islam tu tahuakan sidin. Seorang kitabnya aja masih kujup-kujup, sidin sudah tahu kitabnya ini, hafal pulang orang. Alim gonol urang tah, seorang mana? Urang tah, seorang mana? Doa sidin lawan Allah itu, Allah memberi petunjuk, dapat gambaran dari Allah untuk baguru, baguru pulang sidin. Seorang apa? Nang alim gonol tah. Lalu belajar pulang lawan guru hati. Imbah belajar lawan guru hati, guru hati ini pulang nang membimbing kepada guru ruha, membawa kepada guru ruhani. Alim gonol tu sudah. Lagi kaya seorang, wudu belum bujur. Umpama, ha? Al-Quran belum bujur, umpama. Buhannya Al-Quran tu hafal binian lawan tafsir-tafsirnya. Cuma bubuhannya itu kada nang kaya kita. Orang alim bisi ilmu 14 keahlian, disembunyiakan orang. Paling sabuting aja nang ditimbulakan. Umpama Al-Quran, Al-Quran aja sidin ditimbulakan, padahal ilmu lain menguasai. Terus sidin tah. Allah mengaji guru hati itu bedanya lawan guru zahir. Hidup matinya kita, tindakan kita, niatan hati kita, itu nang maatur si guru ini. Kadanya seorang nang maatur. Handak kawin aja, mahadang izin dari si guru. Handak bagawi aja, batakun, "Guru, ulun handak bagawi apa? Ulun handak bagawi ini, ini." Kada bisa, bila kada, kada boleh mamban. Kada boleh. Di mana ada guru seorang? Ada sama situ. Handak buka usaha. Anu, apa sih, usaha ini, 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 ini. Kada jadi. Kada kawa tu pang. Kada kah? Nah, itu guru hati. Lawan kena guru hati nah. Hanya guru hati ini beda lawan guru zahir. Kalau guru zahir bebuku, memberi keterangan, ada bukunya, ada rumusnya, dan guru tu tahu menguasai kah kada kah urang ni. Itu kalau tak, apabila kada menguasai, oh, guru ni, si guru ni tahu, oh, ini dilajari fikih, kada paham. Dilajari tauhid, kada paham. Dilajari Dilajari ini kada paham jua, hanya guru batin kada ada manguasa. Paksa dicari nang lalain. Artinya apa? Jar si guru, kam kuat baangkat lah, kuat eh, baangkat di kita. Kan kaitu jar sidin. Imbah jar sidin, otaknya kadada inya. Pukul 13 berapa? Yang guru 13 ke 20 kan? Di sini 13, 20 nya seorang. Ilmu luar, guru luar tah. Balum lagi mursyid dalam tarekat, balum lagi. Nah, guru hati ini aja maatur nah kehidupan seorang hari-hari, dari wiridnya, apanya diatur, diatur orang. Orang nang aturakan seorang nah. Nah, aturan diatur orang. Kadanya seorang nang maatur diri sendiri, itu guru hati. Seorang kada kawa, seorang masih melawan. Yalah, nanti. Kada usah masih melawan, adabnya aja terkadang belum bujur, adabnya aja tak. Balum lagi kena ikam guru hati tu. Haratan ikam santai kah, haratan apa kah. Anu sidin, caburi iwak di situ. Tangkap iwak sungai. Ada boleh ikam menolak. Tangkap tu pang. Iwak apakah? Kecuali sidin menyambat, iwak baung sidin. Nah, mun baung, bacabur jua, bawa duit. Tulak ka pasar situ nah. Yang sungai. Tapi kan manukar, babulik pulang ikam ka situ nah. Nah, guru, iwak dapat baung, tapi mati. Nah, jar guru ni maakal. Nah, itu guru hati tu kada kawa. Guru hati tu, itu pang. Jadi hati seorang tu per detik, per menit, guru tu nah mengontrol. Nah, itu guru hati tu. Kadanya guru nang kita belajar dah. Kontrol, hatan guring dibangunakan urang kena. Walaupun urangnya kada ada di hadapan seorang. Itu guru hati tu. Nah, tukang bimbing. Bangun, bangun. Guring, guring. Ada bahasanya. Guru hati itu sebagaimana kita al-mayit kal muk, al-mayitu bainal muksil. Kita itu bagaikan mayat di hadapan pamandian. Itu orang nang baisi guru hati. Jadi hatinya ini kayak apa aja, gurunya maatur dulu. Nah, ini jenang guru. Ikam handak bausaha, ikam bausaha, anu ini bagus jar gurunya. Nah, itu gurunya tahu suara, pokoknya dia tahu hati suara. Karena hati-hati seorang nih, si muridnya ini nah, si muridnya ini baguru lawan si guru hati. Tapi sebelum baguru dulu guru hati ini tujuh bacaan Quran bujur. Ilmu luar, Bu. Nah, bukan bujur, nah, kawa. Kawa ini. Jadi walaupun ikam belajar tasawuf di situ, paham, belajar fikih, paham, belajar, itu guru zahir aja masih minta. Lalu nang maatur hati ikam, contoh ikam tahu garing. Nang tahu obatnya ikam garingnya siapa? Dokter. Kalau ikam garingnya garing umum, biasa selismaan, batukan apa, itu dokter umum penyakitnya. Tapi kalau ikam tekanan jiwa, dokter psikolog, psikolog spesialis sudah. Ikam nih gangguan jiwa, tekanan jiwa, dokter mendatangi dokter umum. Ayo, hamuk di situ. Mun dokter psikolog ini tahu, ada dulu aja psikolog takuninya. Apa nang ikam rasakan setiap ikam ambil tindakan? Apakah was-was? Apakah anu? Ya, was-was. Penting. Apakah ikam ambil tindakan ada keraguan? Contoh, si dokter. Dokter ini maulah kesimpulan. Oh, ini, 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 ini. Berarti orang ini tekanan jiwanya, anu, kada parah. Itu kalau tak, kan kalau dokter tuh mengobati. Dokter psikologi mengobati psikolog seseorang. Kalau dokter hati ini mengatur hati seseorang. Itu gunanya itu bisa guru hati. Mau guru hati ini mun, tapi urang kada menerima. Habisnya hampir kada ada. Imbah sudah guru hati ini kena naik kepada guru ruhani pulang. Nah, maatur roh seorang setiap apa-apa. Kalau tadi kan maatur hati seorang setiap apa-apa. Balum lagi murabi mursyid, balum nanti. Kalau mursyid itu, murabi mursyid itu sebutan di dalam tarekahnya itu. Umpama maambil tarekat Samaniyah, mursyidnya siapa untuk saat ini, umpama nang kawa maijazahkan satu metode, nang malajari metode-metodenya, apanya, itunya, ininya, itunya, ininya, itunya. Si A umpama, nah si A tu pang sudah. Jadi ikam baapa-apa masalah tarekat Samaniyah ni, konsultasinya ka situ, cara bajikirnya kaya apa, bacaan hurufnya kaya apa, umpama ikam maamalakan daripada wirid-wirid Samaniyah itu. Itu kalau tahu. Nah, atau ikam umpamanya maambil jalur Qadiriyah, siapa mursyidnya untuk saat ini nang mamagang Kawa maijazahkan, kawa mendidik, kawa manunjuki. Di situ ikam maambil. Itu nang mambimbing mursyid, itu mursyid pada tarekat, bukan guru pada hati, lain lagi kan. Jadi nang guru ini macam-macam. Kalau nang masalah tarekat ini kan hanya maambil umpat jukung urang manuju Allah, umpat jukung tarekat Samaniyah, umpat lawan kapal Samaniyah manuju Allah. Umpat lawan kapal Abdul Qadir Jailani, umpat jua Abdul Qadir manuju Allah. Tapi pulang ikam mencari mursyid yang ini jelas kada kawa jua. Aku madahkan jelas kada kawa. Kenapa kada kawa? Urang dari luarnya sudah lihat kamu kaya apa aja. Hanya guru nang ada-ada aja dulu. Ikam baca Quran bujuri, huruf-hurufnya bujuri, bawudu bujuri, anu, sembahyang bujur-bujur belajar. Itu aja dulu. Apabila sudah nang guru kelas kawa bujur, apa, memberi penilaian, guru tu pasti tahu keunggulan dari setiap orang, setiap orang ini tahu. Pak, ujian, setiap ujian itu kan memberi jawab, memberi soal si guru. Dari ujian itu jawabannya si guru tahu. Nah, mana nang bujur-bujur belajar, katahuan dari jawabannya nih, ada nang pina jawaban nang kaya ini, Pak, jar guru nih, ini kada tapi belajar urang nih, tahu sidin. Oh, di sini kada babakat, di sini ini kada babakat, ini kada babakat, ini kada babakat. Saikung aja nang babakat, nang tahu babakat nih saikung guru aja nang tahu. Nang tahu tu sidin kenapa? Dari jawaban ujian tadi. Sidin kada mamadahakan siapa nang nilai tinggi, kada hakun. Tapi sidin tahu nang mana nang babakat. Tu guru kalo tahu. Nah, kaya itu jua ikam belajar ilmu praktik. Apalagi kan ikam jauhan lagi. Jauh badan lagi, jauh. Jadi kembali kepada Saman Mulia dan Saman Jalil. Tuha-tuhaan, sudah alim besar. Kalau masalah ilmu luar, masalah kitab, sidin nih kadada musuhnya. Di Kalimantan nih aja, se-Indonesia nih hampir kadada musuh, kadada musuhnya. Nang kawa malawani buhan sidin berdua tuh. Kalau masalah kitab, masalah ilmu, kada nang kawa. Lalu sidin berdoa minta petunjuk lawan Allah. Tapi alim dahulu urangnya. Mun sorang, "Ya Allah, barilah aku guru hati," jar Tuhan, hadang, katinggian minta. Ikam sembahyang bujur kada? Wudu bujur kada? Kaina jar Tuhan, paling doa ikam, "Ya Allah, barilah aku guru praktek." Itu gin harat sudah jar Tuhan. Itulah. Nah, doa nang dua ini. Doa lawan Allah. Berdoa diberi Tuhan betul. Mun kita kada usah berdoa nih toh. Kita berdoa, dahan aku dilajari urang ilmu praktek, itu aja. Kada usah mencari guru, guru hati. Kada usah. Kenapa kada usah? Sorang hebatnya kada terima urang jua. Bisa. Kenapa jadi kaya abah? Kada usah ngalih, ikam wudu aja belum bujur. Guru hati itu melihat dah. Ikam kada bapander gini tahu. Mau jadi nari indah kan, indah nang pura-pura bungul aja tah. Ini tahu aja dia ini. Kadada bias-bias muha-muha, minyak harum, minyak harum, urang ulama lalu kadada ini. Artinya belajar lagi ilmu lawan ulama-ulama aja kadada di sini, kadada gambaran muha guru-gurunya ini. Ada kita nih kalah ngaji lawan urang alim yang lah setahun 2 tahun itu ada kesibukan, istirahat, istirahat kalah berjalan kita ke mana kah, terdapat urang nang urang ahli guru hati nih melihat kita tuh nah, tahunya, oh, ini bias bau, bau anu, bau guru si anu. Ini melihat lawan guru kita. Asal sorang pada waktu mengaji bujur, Bu. Mun kada bujur-bujur, parai. Ada biasnya jar ikam nang kan kaya itu tah. Jadi kita ni, mun kita ni berdoa, "Ya Allah, mudahan ada guru nang melajari praktek membaca Quran, bawudu, sembahyang, kewajiban hari-hari aja, as-shalatu imaduddin." Siapa sembahyang itulah Udin. Aja sudah. Masa nang muluk-muluk nang ka atas sana. Mbah, nih, jadi nah, senangnya orang lupa apabila hilang benda, hilang dunia. Sedih. Kan berarti seorang di sini sudah kan. Kana lah, nak. Kana kita. Berarti kan kita masih maingat dunianya. Nah, itu tuh ada tuh Saman Mulia lawan Guru Saman Jalil. Doa sidin itu Allah memberi petunjuk, ditampaiakan guru-gurunya. Nah, lalu imbah sidin, imbah ditampaiakan oleh Allah gurunya, mengaji sidin ka situ masalah ilmu guru hati. Tuntung mengaji guru hati, guru hati nang sidin belajar ini membawa pulang kepada guru rohani, naik kepada Rasulullah, si guru tadi membawa. Tapi pang nang urang ni alim, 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 alim ganal. Malah alim tuh. Kitab-kitab aja sidin. Sa-Martapuraan tuh, sa-Kalimantan ini murid sidin berataan. Inilah tuan. Ya kah? Saman Jalil nang tu, Saman Jalil, Saman Mulia, nang ada di Kalimantan ni murid sidin berataan. Nang alim-alimnya, nang jadi tuan gurunya, nang kada jadi tuan gurunya, murid sidin berataan. Guru Saman Mulia tu. Kita mangaji setahun dua tahun lah. Umpama, apalagi mun surang mangaji saminggu sakali, ada asik. Saminggu sakali tu asik banar tu pang, pabila alimnya lah. Asik kaya lagi nang 2 tahun ni kan hari-hari, apalagi kaya buhan Saman Mulia, Saman Jalil nang nah, mun 20 tahun hari-hari mangaji, siang malam, sore, siang malam, sore, udah guru ini, udah guru ini, udah kiai ini, udah syekh ini, udah syekh Mekah sana. Hari-hari orang misalnya handak mencari guru hati sudah, handak mencari murabbi mursyid, handak mencari guru ruhani, Allahu Akbar. Bujuri dulu nang ada aja, bakamih dulu, bujur-bujur, tasuk dulu bakamih. Mbah iya tadi, bakamih aja nang lancar aja berencek. Mencari bini handak ke India, pusat, hidung Arab, modal bakamih lancar. Nyawa jujung tanah pahumaan terjual. Bani sakit habis. Oh, berencek. Berencek nih kan masalah bini aja tawa terus. Ayo lah. Tawa guru kan. Itu guru ya. Jadi guru itu berdoa tuh syuting aja kita. Kada usah nang pander tinggi. Nah, ya Allah, murabbi mursyid. Ya Allah, murabbi hati, murabbi rohani, kada usah. Kosong aja sehari baca salawat berapa, handak mencari guru murabbi roh apa, murabbi ruhi lah, murabbi rohani, membaca salawat sehari berapa. Salawatnya mah bujur kada bacaan. Baca salawatnya berapa? 1000. Bujur kada pulang salawatnya nih. Nah, babulik kepada guru pra. Ya kah? Nah, terus kata terus bawah aja. Bangunan tu kena tinggi kah, randah kah, berapa lapis kah, mun pondasinya kuat, tahan mana. Han, mun pondasinya tinggi, mun nanggalamnya nang kaya jari jempol, biar 1000 ambles. Hayal banar eh. Hayal, kamu hayal lah. Itu ketinggian hayalan. Tetap. Orang-orang alim bahari, nang bahari-hari tuh, nang bahari wahini pang lebih ada lagi. Lebih wahini ada lagi, wahini sambatannya aja. Sambatannya aja dah ada lagi. Orang pada nang alim-alimnya lah lagi. Adalah orang, adalah lagi orang mangaji Mekah 30 tahun. Adalah. Ada lagi lah. Setahun gin bulikan. Ada aja 30 tahun ja. Jadi supir, bausaha ngarannya. 20 tahun ngatering, nah, bausaha ngarannya itu. Nah, itu. Baingusan kaya ikam, Jan. Pina hingus-hingus, kaos. tu ja nah, jangan diharit ingus tu. Turun naik. Tiga di sini. Farhun bil minan satu, imbah itu nang kedua. Wa farhun bil minan min haitsu annahu yashhaduha minhu mimman arsalaha wa nikmatan mimman awsalaha yasduqu alaihi qauluhu ta'ala. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu wa huwa, ya kan, falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Nang kedua ini saja gembiranya. Nang kedua, bahwasanya orang nang gembira, orang nang sukacita itu akan segala nikmat pada sekira-kira bahwasanya ia itu memandang akan segala nikmat itu karunia Allah. Ini orang nang kadua. Kalau nang tadi kada, kalau nang tadi dapat nikmat senang, kada memandang barian siapa, ulahan siapa. Yang penting apabila ada banda senang. Bisa. Kalau nang kadua ini kada, kalau urang nang kadua ini inya memandang akan nikmat karunia. Artinya nikmat itu sekadar karunia. Nang ngaran karunia itu bisa ada, bisa tiada. Jadi inya kada pusing lawan masalah dunia. Dunia ngaran karunia. Ikam tu kada bagawi, ikam bagawi, ikam bagawi tak dapat. Nang bagawi ja belum tentu dapat hasil. Kada lah tak. Kan berarti kan masalah rezeki itu masalah karunia. Ikam bagawi bisa jua dapat, bisa jua kada. Kan kaya itu kalau pasti tu bagawi tak. Pasti urang bagawi itu kan mun kaliannya, mun kali-kaliannya mun bagawi ada hasil. Itu ujar akal kita, satu tambah satu sama dengan dua. Tapi apabila Allah nang berkata, satu tambah satu sama dengan 11. Urang bagawi bisa jua kada dapat, malah diampihi urang. Hanya sehari bagawi aja kai. Diampihi anu, kurungan nih, bakurung dua urang diampihi memborong. Diampihi urang nah, nampang bilang salah tatak tarus habis anu urang. Umpama kan bagawi jua kalo kada dapat hasil, anugerah kadada. Nah, nang kadua ini jaga urang memandang akan anugerah. Ada nikmat, tapi inya memandang nikmat itu anugerah, sekadar anugerah. Bukan sekadar kanikmat, bukan memandang nikmat, tapi memandang anugerah. Kalau nang pertama tadi memandang sesuatu tadi nikmat, nah lalu menyatakan nyaman. Kalau sekadar anugerah ini kada tahu lagi. Nah, anugerah ini berarti titipan. Anugerah ini bisa ada, bisa kadada. Urang bagawi aja, urang bagawi aja deh. Urang bagawi bisa berhasil, bisa, nah, ngarannya anugerah. Kada sorang nang maulah nikmat, kada sorang maulah rajaki, kada sorang. Sorangnya sekadar napa? Kadada. Lalu ini gembira orang nang kadua, nang kadua. Inya memandang orang nang kadua nih. Inya memandang, mereka itu memandang akan sukacita, akan nikmat daripada sekira-kira bahwasanya memandang akan segala nikmat itu karunia, maka tiada melihat ia akan dia nikmat itu akan kada memandang nikmat, tapi dipandang karunia aja bagi nang lainnya daripada nang menurutkan akan dia, dan nikmat daripada nang menyampaiakan dia nikmat itu kepada dirinya, maka syukur ia akan urang nang memberi anugerah dan syukur ia kepada nang menyampaiakan nikmat tadi. Jadi makom, jadi kedudukan nang kedua ini orang gembira, orang nang kedua. Gembira makom orang kedua. Di atas tadi kan contohnya sidin menyuruh tadi, judulnya itu menyuruh bahwasanya kepada kakawanan sidin disuruh selalu ingat kepada syukur kepada setiap keadaan. Nah, lalu sidin membagi syukur lawan Allah itu harus paham dulu arti syukur itu apa. Bukan karena banda, kada. Kan sidin banda lawan kawanan sidin, arti syukur itu